Praise the Lord. Hallelujah. Apuni khan etia aha toh bishi khushi ase, and then ami khan bi bishi prarthana kuri thakishe, apuni khan etia ahibo koi kene, aro ami khan bi as a family apuni khan ke log kuribole mon jai thakishe, aro aji ami khan sob manu ekta ghor te ahi kene eke logote log pai kene, ete ami khan ekta ghor te bohi kene Isor laga naam mahima aro aradhana kuribole para nimite Isor ke thanks dibo. Aro bishi khushi ase apuni khan ke dikhi kene, jaga alag alag para ahishe, aro ete didi, kokai, aro bhuini, dada khan kiman ahi kene ase, apuni khan sob ke Allied family para bishi khushi janai dia ase. Etu karne ami khan service khotom hoi kene toh ami khan bhat dangor khai kene ghor te jabo, okay? Hobo toh na? Na khushi nai? Moikhan toh puila church te ja samay te refreshment thakishe koile khushi pai. Nohoishe koile toh church te jabole mon nathake. Bishi bhag church te ja toh refreshment kita thakibo, khabole kita thake, etu time te church jai thakishe. Hoile bi aji apuni khan ke enika dikhi kene moi biswas ase apuni khan bi bishi khushi hobo koi kene. Amen. Etu karne Isor laga ghor te aha toh sob manu ekta family ekta ase. Aro ami khan ete Allied te hodai enika koi, ketia ami khan church te ahishe, apuni khan sob toh ekta family ekta ase. So apuni disable ase na nabhabi, you are able in spirit. Hallelujah. Ami khan sob toh able ase. Hallelujah. Etu karne aji Isor laga kotha para ami khan ke ki koi ase? Moi bhabi thakishe, kenika ekta kotha ekta koile ami khan ete jama kura manu khan logote koile bhal hobo, bhabana kuri thakishe. Aro Isor para moi ke ekta Bible verse dishe. Aro etu Bible verse tu loi kene ami khan logote aji share kuribole mon jai ase. Ete kiman brother sister khan ase, kunba suku para bhal para dikhibo napare, mon dukh hoi kene thakibo pare, hoile bi Isor kotha te ki koi kene ase, ami khan etu bujibole try kuribo. Kunba ami khan theng para bhal para birabo napare, kunba mon dukh hoi kene thakibo, hoile bi aji Isor kotha te ki koi ase, Isor toh sob equally morom kura laga Isor ekta ase, kon bi separate nokore. Okay? Manu para suku para sa time te ami khan manu para tu judge kuribo pare. Hoile bi etu dunia tu ekbar nimite ase. Aro ekbar thaki kene tu ami khan sob manu ekdin Isor logote jabo laga ase. Aro etu Isor para apuni moi duijon ke qualified kuri dise koile tu kiman khushi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne apuni moi ke Isor para morom kura nimite ne, etia olop age te ami khan laga brother ekta para iman bhal testimony dise. Aro iman testimony dangor loi kene aji manu ete ghor te kiman ahi kene ase, sob manu laga opor te Isor para ami khan sob laga opor te, you know, bless hoi kene thakibo koine moi biswas ase. Etu karne moi toh piche te ena saisile, brother kon para testimony koise, konba manu toh bishi kandi thakise. Manu ekta toh kile kande, kile mane blessings pa nimite kande. Etu karne apuni khan sob ke dikhi kene bishi khushi ase. Aji ami khan logote Isor kotha, moi bishi lamba bi nokobo, khata ektai lobo. Aro aji ete kile ami khan etu Allied Church para etu laga revival tu, etu laga program tu loi ase koile tu, ami khan dikhabole nimite nohoi, hoile bi ami khan as a family ekta fellowship ekta kuribo koi kene ami khan sob manu ete jama hua laga ase de. Etu karne apuni khan mata nishina apuni khan sob ahishe, bishi khushi ase, aro moi biswas ase aji Isor para ami khan la opor te kam kuribo, aro kali rati bi Isor para ami khan laga opor te kam kuribo. Etu karne bishi khushi ase, aji kiman manu ahishe, kali bi ahibo koi kene biswas ase. Sati satini khan nahi kene kunba manu thakishe koile toh, takhan ke bi mati kene ahibi, so that ami khan eki logote, ami khan laga jinda Isor logote, eki logote tai laga naam uncha kuribole paribo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan sob manu laga upor te Isor para morom kura laga toh bishi ase. Ami khan laga physical laga mangso toh ekbar nimite ase. Aro etu ami khan ketia bi nomora laga ekta ase. Aro etu atma ekta ase. And then etu laga atma toh bachibole nimite he ami khan church bi jai. Etu laga atma toh bachibole nimite he prarthana bi kore. Etu laga atma toh bachibole nimite ami khan gana khan bi gai. Aro etu laga atma bachibole nimite ami khan hodai din atma laga kotha huni kene jai. Kile ami khan mangso laga bar dole atma toh bishi important ase koi kene ami khan sob manu para buji pai ase. Right? Etu karne ami khan church te ahishe tu na. Aji revival loa tu ami khan sob manu, ami khan laga bhitor te thaka atma ekta ase. Aru etu atma tu aru bi Isor logote deeply connect kuribole nimite ami khan sob manu yate jama hua laga ase. Aru moi biswas ase, etu yate kiman manu ami khan jama kurishe, aji Isor para aru bi mightily ami khan laga opor te, ami khan laga atma tu bachise koile, sobse dangor testimony tu tu ase. Ekta preacher para eneka koishe, ekta disabled preacher para eneka koishe, moi disable hobo pare, hoile bi moi laga atma tu, you know, able thaka manu para bi dangor wala ase koishe. Moi ekta testimony ekta pura time te, ekta disable manu ekta para, tai theng bi nai, hat bi nai. And then etu laga preacher para koishe, moi eko kuribo napare, manu para ki kuribo napare, utu sob tu moi tu kuribole pare. Kile mane tai tu physical te nopunchishe koile bi, najanishe koile bi, naparishe koile bi, manu nishina, tai tu ki hoi jaise, tai tu le jana manu para bi, theng hat thaka manu para bi, atma te dangor wala ase koise. Etu karne tai eku theng hat nai, hoile bi ki ase, tai tu thaka manu khan ke tai para shikai kene birai. Etu karne ami khan laga physical tu bi important ase, etu para bi ami khan laga atma tu bishi dangor wala ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne apuni bless hoise koile tu amen, hallelujah kobo de. Etu kon para bi ahi kene dhori nodhoribo apuni ke. Okay? Etu karne bless hoise koile tu hallelujah, amen kobole nimite sorom nokoribo. Okay? Ami khan sob manu ekta Bible ekta puribo. Aru etu sob manu para bishi jana laga verse ekta ase. Ekdam purana verse. Aru moi biswas ase kunba manu tu ene memorize bi kuri kene thakibo. Hoile bi etu laga verse para ami khan ke ki kobole mon ase, moi khata samai ekta loi kene ami khan sob laga opor te etu share kuribole mon ase. Ete Bible te 1 Samuel chapter 16 verse 7 te kita ami khan sabo. Ete koishe, "But the Lord said to Samuel," Samuel logote ki koishe, Isor para, tai para koishe, "Do not look at his appearance." Dusra mangso manu nishina physical tu nohoi, hoile bi ki sai ase koishe Isor para, Isor para tu upor wala nohoi, okay? Upor wala gao mangso tu sa nohoi, hoile bi ete Bible te koishe, ete Bible te koishe, "Do not look at his appearance or it is his physical structure, because I have refused him, for the Lord does not see as man sees." Manu para sa nishina, Isor laga suku para tu nasai koishe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manu para nasa laga Isor para sa karne he ami khan aji tak jinda ase to. Amen. Bishi manu gao mangso te thik ase, hoile bi atma te disable thaka manu bi bishi ase. So disable mane duita type ase. Moi kita bhal para study kuri kene Bible tu purisile, moi ki Isor laga atma para ena bujibole dise. Kunba manu physical disable thake, hoile bi most of them, bishi bhag tu le tahan spiritual tu able thake koise. And then some of them, okay, kunba manu tu physical sob thik thak thake, hoile bi spiritual disable thake. Aro sobse danger wala tu ki ase koile, spiritual disable thaka tu ase. Amen. Etu karne ami khan sob jama hua tu spiritually able hobole nimite jama hoise. Amen. Praise the Lord. Etu karne etu ghor te kiman ahi kene ase, ami khan sob tu spiritually able hoi kene jabo. Amen. Apuni laga sathi sathini ke kobi to, apuni bi spiritual disable, able hoi kene jabi de. Disable nohoi, able hoi kene jabi de. Ena kobi to. Apuni laga friends ke. Okay. Nai. Ete Bible te kita ami khan sabo, ete koise, "For the Lord does not see as man sees, for man looks his outward appearance." Manu para tu sundor he sai, suku bhal thaka manu he sai, theng hat bhal thaka manu he sai, manu laga suku para tu le. Hoile bi Isor para ki koise, ete testimony dangor ekta ase de. Ete testimony dangor ekta ase. Aru etu kine ki koi ase Isor para? "But the Lord looks at the heart." Ki koise? At the heart. Aya, dimag bhal khan ase to. Aru ekbar kobo de. Isor para ki sai koisile? Heart. Come on, itu side te bi action para dikhai dibi. Isor para ki sai koisile? Yes, come on. Dangor tali bajai dibo de. Hallelujah. God bless you. Isor para mon he sai koise. Mon he sai koise. So next te ami khan itu laga verse pra Isor pra moike ki koise, itu laga word ekta duita ami khan use kuribole mon ase. So ketia ami khan laga jiban te hard koi, ami khan hard koise koile toh always manu pra, you know, nidikha laga ase. Hard toh kon pra bi nidikhe toh, na, kon pra bi nidikhe, hoile bi Isor pra hi dikhe. Ami khan laga mon te ki jai ase, ki go through kuri ase, ki dukh pai ase, kon pra bi nidikhe. Hoile bi Isor pra dikhaise. Brother ekta ite testimony dangor dise. Tai laga mon tu kon pra bi dikha nai. Even tai laga ama baba pra bi dikha nai. Hoile bi Isor pra dikhaise. Etu karne ki hoi jaise? Tai laga jiban tu physical te disable hoile bi spiritual te able banai dise. Etu karne aji testimony dangor aji ami khan tai laga pra huni ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne ami khan laga jiban te manu pra tu qualified nokuribo pare. Hoile bi etu janibi Isor pra tu qualified kuri di kena ase. Already you are chosen. Kobi tu sob manu, "I am chosen." Olop jor pra kobi na, iman Isor pra morom kurise. Olop, you know, olop huru pra koi ase naki? Olop dangor pra kobi, "I am chosen." Amen. Eku nai, apuni laga awaz saile bi bhat khabole ase olop piche te. Amen. Hallelujah. So, ite ki koise? Dunia para tole disqualified kuribo pare, hoile bi ami khan tu Isor para bacha laga manu ase koise. We are already qualified. That means Isor para already chuni loise koise. Amen. Etu karne ki ase? Manu para tu, "Apuni kitia bi nohobo, apuni laga jiban tu kitia bi nohobo." Ekjon para bi ekjon reject kuri dibo pare, hoile bi etu janibi, you are chosen. Isor para apuni ke bachaise. Aru Isor para apuni ke chuni loise. You are mine. I have chosen you, koise to. Amen. Apuni tu moi laga ase. Kon laga bi nohoi. Okay? Kon laga bi nohoi. Moi Ao tribe ase, hoile bi moi Ao tribe laga bi nohoi. Man dunia te to hobo pare, hoile bi moi laga identity ekta ase, aru etu tu ki ase? Sorgot aru kon laga bacha ase? Baba laga bacha ase. Amen. Ami khan sob manu citizenship ektai ase. Etu dunia te hoile Ao manu, Lotha manu, Sema manu, Angami manu, naam alag alag, tribe alag alag ase. Hoile bi ami khan sob manu laga citizenship ekta ase, aru identity ekta ase, aru etu ki ase? Sorgot ase. Aru identity tu ki ase? Isor ase. Hallelujah. Ami khan sob ke Isor para chunise, aru ami khan ke chuna karne ami khan sob manu yate bohi kena ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne dunia para ki disqualified kuri, Isor para, Isor nimite sob tu qualified ase koi ase. Amen. Etu karne you are not rejected, but you are chosen. Apuni rejected nohoi, hoile bi apuni tu Isor para chunise koise. Amen. Praise the Lord. I am chosen. I am chosen. Kobi to sob manu ene rakhibi to. I am chosen. I am chosen. I am chosen. Aji para eneka koi kene birabo de. Bahar te jaile bi apuni, "I am chosen by God." Isor para moi ke chunise. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So ki ase? Ami khan misplace kuri kene sabi, bishi manu eneka bhabana kore. Ketia disable koi bhabana kore, ami khan laga jiban te, ami khan laga mon te go through kura alag alag thake. Kunba manu laga mon te eneka bhabana kore, kile Isor para moi ke bonaise, eneka he thakibole ase koise koile to, bishi manu laga mon te etu question tu thake. And some people, kunba manu para eneka kobo, moi laga jiban tu mori jaile bhal asile, Isor para moribole nimite bona nai to. Dunia te ahibole dise, dunia te thaki kene he moribole nimite bonaise to. Amen. Praise the Lord. Etu karne apuni tu by chance para jonom hua laga nohoi, hoile bi Isor para apuni ke potha laga ase. Aru etu dunia te potha laga tu ekta purpose aru ekta plan tu fulfill kuribole nimite pothai ase. Amen. Apuni eku najanibo pare, hoile bi greatest apuni laga jiban te dangor gift tu apuni para he loi kene thakibo pare de. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne Bible te koa nishina Isor para mon sai koise. Dunia manu para apuni laga mon tu nubujibo pare. Hoile bi Isor para tu apuni laga mon tu buji pai ase. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne dunia te thaka manu kon para bi apuni laga mon nubujibo. Hoile bi Isor para tole apuni bhabana kura every second tai para apuni ke buji pai ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Olop awaz bhal para dibi na. Hallelujah. Praise the Lord. Olop alsi lagi ase niki kunba manu? Etu karne Bible te koa tu etu ase. Isor pra tu mon sa laga Isor ase. So aji ami khan ite jama kura tu kun bi perfect nai, moi bi perfect nai. Ami khan sob manu imperfect pra jama hoise. Hoile bi aji ki ase, Isor ke ami khan laga mon tu dikhai dibole nimite ami khan jama hoa laga ase. Etu karne etu laga revival tu ami khan thaka laga ase. Apuni khan ke dikhi kene moi laga mon te bishi Isor la atma pra kotha kuri thakise. And then ki kotha kuri ase moi nokobo etia toh, maybe kali kobo pare. Hoile bi Isor laga atma pra moi ke kotha kura bishi thakise. And then see, ketia Isor pra moi ke etu bujibole dise, Bible puri kene ja samai te, ami khan laga jiban te ami khan ki rejected feel kuri ase, sob tu Isor pra tohle chuna laga ase koise. Tai pra ami khan ke chuna laga ase. Amen. Etu karne ami khan dunia te, etu dunia te thaka samai te, apuni laga dimag, apuni laga mon te question alag alag ahibo pare, hoile bi Isor pra ami khan ke bacha laga testimony toh tai rakhibole bishi important ase. Amen. Etu dunia te kiman dangor ghor banaise koile bi, kiman luxurious car thakile bi, theng hat bhal thakile bi, bishi manu Isor najani kene thaka manu bishi ase. Hoile bi ami khan toh eku nidikhise koile bi, naparise koile bi, ami khan ki pare etu pra thaki ase. Aru Isor pra ami khan laga jiban toh sustain kuri kene loi jai ase. Aru etu he sobse dangor testimony tu etu ase. Dunia te, etu laga dunia te khushi pra thaka bi ek din harai jabo. Dhun daulat thaka bi ek din harai jabo. Hoile bi Bible te ki koise, "I, the Lord, search the heart." Sob manu laga mon bisar laga Isor ase koise. Aru ete kiman etu laga church te, etu laga ghor bitor te ahi kene ase. Aji Isor pra eneka koi ase, "I, the Lord, search the heart." Moi mon bisara laga Isor ase. Apuni laga disable laga bisara laga nohoi, hoile bi apuni laga mon bisara laga Isor ase koise. Amen. Praise the Lord. So, sobse testimony dangor tu utu he ase. Apuni laga mon tu Isor ke dibo parise koile tu, Isor pra apuni laga jiban te, etu dunia te kiman din thakise koile bi, apuni ke ketia bi bhuk pias te rakhi nidibo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne ami khan laga jiban te always buji pabole nimite bishi important ase. So, ami khan ketia ami khan laga jiban laga bhabana kuribo, ami khan ketia tu eneka bhabana kure, "Aya, moi laga sathi tu age te jai ase, moi laga friend tu eneka ase, kile moi laga jiban tu eneka hoise?" Aru bishi bhag ete thaka manu khan etu laga depression te, etu laga anxiety te apuni bhabana kuri kene thaka manu thakibo pare. Sabi, ami khan sob manu laga suku te visible nohobo pare. Hoile bi ami khan Isor ekta ase, ami khan ke ketia bi reject nokore. Hodai din ami khan ke ketia bi deny nokore. Hodai din ami khan laga jiban te Isor pra count kuri ase. Amen. Hallelujah. Our value is not visible to every eyes. Sob manu suku pra sa manu, sob laga usor te toh apuni moi toh value nohobo pare de. Sobse rejected manu hobo pare de. Hoile bi ete ki koise, but it is undeniable before the one who searched the heart. Kon pra mon bisari ase, etu laga usor te tohle ketia bi deny kuribo napare koise. Ami khan laga Isor tu na, Isor asurit Isor ase o. Etu karne aji apuni ki ase, etu te thaki kene apuni laga atma tu kote ase, etu he bisaribo laga ami khan laga upor te ase. Amen. Praise the Lord. Ami khan laga sister pra Bible verse ekta purise. Hoile bi ami khan sob manu laga favorite Bible verse ami khan ekta puribo. Psalms number 39. Psalms number 139 verse 14 te ki koise? "I will praise you." Moi apuni ke mahima dibo koise. "For I am fearfully, wonderfully made." Spiritual laga way te etu laga verse tu study kurise koile tu, it's not talking about physical. Physical laga sundor hua laga kotha koa laga nohoi de. Hoile bi ete ki kobole mon jai ase. Moi bi etu verse tu bishi sal puri kena aise. Aru etu verse tu moi kali pura samai te aru Isor pra bishi deeply bujibole dise moi ke. So Isor laga atma pra moi ke ki ki koi thakise. There are so many people like physical realm te bishi sundor ase, but inside te bishi thin ase spiritual life tu. Hoile bi dikhi koise, "I will praise you, for I am fearfully, wonderfully made." Isor pra asurit pra miracle pra banaise koise ami khan la jiban tu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne ki ase? Marvelous are your work. Apuni laga jiban aru moi laga jiban tu Isor laga kam para sundor para banai dise koise. Amen. Etu karne apuni ami rejected nohoi, hoile bi Isor para apuni ami ke chuni loise. Aji para ami khan sob laga mon te bhabana kuribole ektai ase, we are chosen. Amen. We are chosen. Kobi to? We are chosen. Hallelujah. We are chosen. Etu karne apuni laga mon te hodai mari kene, every morning ghumai kene utha samai te apuni laga chest te mari kene, "I am chosen by God." Isor moi ke chunise. Amen. Etu laga testimony tu kitia apuni loi kene jabo, apuni laga jiban te aru bi bishi bless hoi kene jabo. Amen. And that my soul knows very well. Soul ki ase? Atma laga koi ase. Amen. Aru etu moi laga atma para buji pai ase koise to. To David para kobole mon ja to physical laga nohoi, hoile bi atma te buji pa laga kobole mon jai ase. Yate kiman manu ahi kene ase, apuni khan sob ke moi to encourage kuribole mon jai ase. We are chosen. You are not rejected. Apuni rejected nohoi de. Ami khan para apuni khan ke morom ase de. Aru ami khan para morom nohoi, morom ekla nohoi, hoile bi Isor para bi ami khan ke morom ase. Hallelujah. Etu karne ami khan sob manu yate aji jama hoi kene ase. Amen. Etu karne ami khan gana ekta gabo. Okay. Open the eyes. Okay, worship team khan ekbar ahibo. And we will sing this song. Aru etu gana tu bishi bhal ase. Okay? Ami khan etu gana gai kene, ami khan pray kuribo. And after that, ami khan Isor para, okay? Ami khan ke bless kuri dia nishina, ami khan pray kuribo. Aru ki jane, kunba manu laga jiban te dangor testimony etu laga revival te receive kuribo pare de. Aru kunba laga jiban te ki jane, Isor para mightily apuni laga upor te aru bi Isor laga message dangor dibo pare. Etu karne kunba manu etu laga revival samai te, kunba manu jodi, moi bi etu testimony kobole mon jai ase koile, ahi kene kobi, so that ami khan etu testimony huni kene aru bi bishi bless hobo. Hallelujah. So, lyrics tu ekbar dikhai dibo. Ete ki koise? Open the eyes of my heart. Okay? Moi laga mon laga suku tu khuli dibi. Kile etu koise? Kile mane Isor tu mon sa laga Isor ase koise. Amen. Open the eyes of my heart. I want to see you. Moi apuni ke dikhibole mon ase. Isor tu na, kon para bi dikha nai de. Even moi para bi dikha nai Isor tu. Moi laga suku thik ase. Moi para bi dikha nai Isor tu. Kon para bi dikha nai. Hoile bi ki koise? Etu laga gana de, "Open the eyes of my heart. I want to see you." Moi laga mon laga suku khuli dibi. Koise koile moi Isor apuni ke dikhibo paribo pare. Apuni disable hobo pare. Hoile bi tu janibi, "Open the eyes of my heart. I want to see you, Jesus." Moi apuni laga suku sabole paribo. Takot dibi. Next te ki koise? "Open the eyes of my heart, Lord." Next te ki koise? Next line te ami khan jabo. "To see you high and lifted up." Aru bi bishi lamba para sabo para laga. Jisu laga kotha te tu koi ase, oh. Aji kiman manu para kobo, "Open the eyes of my heart, Lord, because I want to see you." Moi apuni ke sabole mon jai ase. Kile mane apuni laga morom tu khuti bi nai. Itu nishina. Aji apuni tu kobo parise koile tu bishi bhal ase. Hallelujah. Come on, shall we sing together? Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, Jesus, I want to see you. And I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, I want to see you. I want to see you. To see you high lifted up, shining in the light of your glory. Yeah. Pour out your power and Etu gana te ki koise? I want to see you. And if I see you, moi apuni ke dikhise koile, ami khan sob para gabo, "Holy, holy, holy." Amen. Come on, shall we start again? Hallelujah. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, "Holy, holy, holy." To see you high and lifted up. Oh, shining in the light of your glory. Oh, pour out your power and love as we sing, "Holy, holy, holy. Holy, holy, holy." Yes, Jesus. Kiman manu para moi bi Jisu ke dikhibole mon ase? Hath uthabo paribo, hath uthabo paribo. We will just pray for you. Yes. How many of you? Kiman manu para kobo, "Lord, I want to see you. Open my heart." Kiman manu para moi laga mon khuli dibi, Isor, apuni ke sabole mon ase? Kiman manu para hath uthabo paribo? Okay. Ami khan sob para etia pray kuribo. Okay? We will pray together. And then enika pray kuribi. Enika pray kuribi, okay? Enika pray kuribi. Apuni pray kura samay te, Isor, moi laga atma, moi laga jiban, apuni ke dikhibo para laga, moi laga atma laga suku khuli dibi. Ena pray kuribi dei. Aru ena kuribi, Isor, moi laga mon aru moi laga jiban, moi apuni ke aji di di ase. Aru etu kunba manu, okay, if there is anyone, okay, moi laga jiban te aru bi Isor ase na nai najane o koi kene thakise koile, aji tu bi pray kuribi, Isor, moi apuni ke aji loi ase. Aru etu kunba manu, okay, is there anyone like salvation najana laga kunba manu ase? Apuni laga life te Isor toh moi laga jiban te raja ase, ena najana laga ase koile hath ekbar uthai dibo paribo. We will pray for you. Yes. Aji ena pray kuribo. Isor, apuni cross te morise, aru apuni cross para ji uthise koine moi biswas kuri ase. Ami khan pray kuribo. Aji Isor para ami khan sob ke tu koi ase, apuni laga mon dibi, aru moi laga mon apuni ke dibo koi ase. Ami khan pray kuribo dei. Eke logote pray kuribo. Come on. Awaz ulai kene prarthana kuribole para manu khan pray kuribo. Okay? Shall we all pray together? And I also request the prayer team, kindly jai kene lay hands kuri kene pray kuri dibi, bless kuri dibi. Because the Lord is going to do something. Hallelujah. Yay. Shora ba ba ba. Lift it up, lift it up.